Раздӕр Советон Цӕдисы уыдис квадратон конверттӕ ӕмӕ почтальон мӕм ӕрбахаста ахӕм, ахӕмӕн ахӕм уыдис. Уыцы рӕстӕджы мӕ фыды хойы лӕппу Германы Демократон Республикӕйы фсады уыдис, уыдис ахӕм государство. Мӕ завтра ӕнхъӕлдтон, уый ӕрвыстам. Мӕ бакодтон мӕ Фидель Кастро ныв куы федтон, уӕд мӕ шинӕн кӕрон нӕ уыдис. Ерман ын йӕ истори радзур. Куыд дӕм ӕрбахаудта ацы писмо? Куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй уыцы азты ды уыдтӕ скъоладзау. 1963 азы ахуыр кодтон Цхинвалы дӕсӕм къласы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Мӕскуымӕ ӕрцыдис Кубӕйы премьер-министр Фидель Кастро Рус. Раздӕр-иу фӕсарӕйнаг минӕвӕрттӕ-иу куы рцыдысты, уӕд Мӕскуыйӕ дарддӕр никуыдӕм цыдысты. Фӕлӕ Фидель Кастро ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрцыдис Тбилисмӕ. Мӕ сфӕнд кодтон, зӕгъын, фыстӕг куы ныффыссиккам. Ӕмӕ йӕм цӕмӕ сфӕнд кодтай ныффыссынмӕ? Уый размӕ дӕр уыдаиккой, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр фӕсарӕйнаг минӕвӕрттӕ Уӕрӕсейы, фӕлӕ Фидель Кастромӕ дӕ бафӕндыд ныффыссынмӕ, цӕмӕ цы дӕ сразӕнгард кодта? Уыцы рӕстӕджы ӕнӕхъӕн дуне кастис Кубӕйы сӕ революцион хъуыддӕгтӕ сӕ Советон Цӕдисы ноджы тынгдӕр кастысты. Мӕ дӕр сӕм кастӕн, джесӕусы алы журналты, алы газетты. Исты-иу куы федтон, ӕд-иу ӕй слыг кодтон мӕ йӕ нывӕрдтон. Мӕ ме мкъласонтӕ дӕр ӕххуыс кодтой. Уыцы рӕстӕджы композитортӕ дӕр, поэттӕ иуылдӕр чи ӕмдзӕвгӕтӕ, чи зарджытӕ фыстой, ахӕм зарджытӕ дӕр уыдис. Куба, любовь моя. Куба, любовь моя, остров зари багровой, Песня летит над планетой звеня, Куба, любовь моя. Слышишь чеканный шаг? Это идут Барбудос, Небо над ними, как огненный стяг. Слышишь чеканный шаг? Уӕдӕй нырмӕ рацыд 60 азы, бахъомыл цалдӕр фӕлтӕры. Фӕлӕ рӕстӕджы фӕлмы нӕ фесӕфт мӕнӕ ацы фыстӕг. Йӕ рӕнхъыты хсӕн раст цыма йӕ хицауы ӕнӕххӕстгонд бӕллицтӕ баззадысты, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Тынг ӕй хъахъхъӕдта Алексей. Ныр азтӕ куы рацыд, йӕхи кӕстӕртӕ куы рахъомыл сты, уӕд сусӕгдзинад дӕр рахъӕр. Фӕлӕ цымӕ цӕмӕн афтӕ ӕнувыд уыд Алексей ӕмӕ цавӕр миниуджыты тыххӕй ахӕм арф бынат ахста Фидель Кастро йӕ зӕрдӕйы? Америкӕйы Иугонд Штатты сур Куба ныллӕууыдис социализм аразыны фӕдыл. Уый тыххӕй кастӕн мӕнӕ Фидель Кастро, йе фсымӕр Рауль, йе мгар Эрнесто Че Гевара куыд Кубамӕ базыдысты, сӕдӕйӕ фылдӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ тох кӕнын райдыдтой мӕ фӕуӕлахиз сты. Ай мӕм кастис уӕлахиз хъӕбатырдзинадмӕ, Фидель Кастромӕ хъуыстон. Кастӕн Кубамӕ дӕр, Фидель Кастромӕ дӕр. Мӕ куы рцыдис Мӕскуымӕ, уӕд ӕнӕнхъӕлӕджы ныххӕццӕ ӕрцыдис Тбилисмӕ дӕр. Мӕ зӕгъын ӕм куы ныффыссин фыстӕг. Фӕлӕ ме мкъласонтӕ нӕ уырныдта се ныффысджынӕн, ныффысджынӕн мӕ уӕд ӕз мӕ ме мкъласон Джиоты Заир ӕрбадтыстӕм ӕмӕ ныффыстам Кастромӕ. Не хъуыды кӕнын, сыджы уыдис фыст уый, фӕлӕ фӕстагмӕ йӕ ракуырдтон йӕ ныв йӕ къухфыстимӕ. Мӕ арвыстам Тбилисмӕ. Тбилиси. Кӕцы адресмӕ? Адрес та уыдис Тбилиси, Фиделю Кастро, Рус, нӕ, фӕлӕ нӕхи адрес дзӕбӕх ныффыстам. Цы ныффыстай, уымӕ хъуыды кӕныс? Уый нӕ, нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ йын фӕстагмӕ ныффыстон, цӕмӕй мӕ рырвыстаид йӕ ныв, йӕ къухфыстимӕ. Ӕви хорз хъуыды кӕнын. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дӕуӕн уӕд фыд нал уыдис, нӕ? Ӕртӕаздзыдӕй фыд мын, ӕртӕаздзыдӕй сидзӕрӕй хъомыл кодтон. Мӕ Мӕ дӕ фӕндыдис, цӕмӕй Фидель Кастро дӕ йӕ хъӕбул схона ӕви? О, мӕ уидӕр уидӕр уыди, зӕгъын ӕм ныффыссон, дард писмо фистӕг куы райстон, уӕд ын, зӕгъын, ныффыссон, цӕмӕй мӕ йӕ лӕппу схона. Фӕлӕ мӕ мад афтӕ, мӕнӕн, дам, иу лӕг йеддӕмӕ нӕ уыдис, мӕнӕ. Нӕ дӕ бауагъта? Нӕ мӕ бауагъта, ӕндӕр уыдаин Кубайы. Ӕмӕ уӕд дӕм ахӕм ныфс уыдаид, ӕмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ ныууагътаис ӕмӕ ацыдаис Кубӕмӕ цӕрынмӕ? Уӕд гӕнӕн уыдис мӕ мын уыдис ахӕм фадат, фадат, фӕлӕ нӕ зонын, ӕнӕр ницӕуыл раивдзынӕн мӕхи бӕстӕ. Нӕ ныхасы райдиан загътай, ӕнхъӕлудтӕ ӕмӕ де фсымӕр Германӕй ӕрбарвыста ацы фыстӕг. Фӕлӕ куы байгом кодтай ӕмӕ куы бамбӕрстай, де фсымӕры фыстӕг нӕу, уӕд дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди? О, уӕд тынг куы федтон Фидель Кастройы ныв йӕ къухфыстимӕ, уӕд машинӕн кӕрон нӕ уыдис. Ӕмӕ ныр цал азы рацыдис, уӕдӕй абонмӕ мӕ куыд бахъахъхъӕдтай ацы фыстӕг? Хцайӕ рацыдис. Ну, ам куы ахуыр кодтон Зӕрдыхъӕуы, уӕд мемӕ нӕ уыдис, фӕлӕ кусынмӕ куы ацыдтӕн, уӕд уӕдӕй фӕстӕмӕ иу дӕр мемӕ. Кӕд сын радзырдтай дӕ бинонтӕн ацы фыстӕджы тыххӕй? Ӕви йӕ дзыхъуы зыдтой? Зыдтой, алы хатт дӕр ӕй зыдтой, куыннӕ йӕ зыдтой. Ма уыдон дӕр хъахъхъӕнынц, аргъ кӕнынц. Уыдонӕй мӕнӕй тынгдӕр хъахъхъӕнынц. Куыд дӕм кӕсы, дӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕм ахӕццӕ уыдзӕн ацы фӕстагмӕ уыдон, фыстӕгмӕ уыдон дӕр хъахъхъӕндзысты? Уӕдӕ хъуамӕ ахӕссын кӕнӕм, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Нӕ программӕйы дзухдӕр раттын иу фарст. Ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ историимӕ баст дзаумӕттӕ кӕнӕ хуызистытӕ, кӕнӕ мӕнӕ ды фыстӕг куыд хъахъхъӕныс, ахӕм рагон фыстӕджытӕ, ома ацы фыстӕг та хуымӕтӕг нӕу, Фидель Кастройы Кубӕимӕ баст у. Мӕ зӕгъӕм, ӕрбацыдистӕм ӕмӕ дын зӕгъы, мӕнӕ дын дӕттын миллиардтӕ, милуантӕ дӕр нӕ. Ауӕй йӕ кӕнис? Нӕ, нӕ. Миллиардтӕ фӕуыдысты, фӕлӕ ацы нӕ баззайдзысты. Дӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ дӕ нӕ бафӕрсынц ацы нӕлгоймаг? Нӕма гыццылтӕ Нӕма йӕ федтой уыдон? Нӕма нӕ зонынц. Аскъуыдтӕ кӕндзысты. Дӕхи чызгӕн та куыд ӕмбарын кодтай, чи у ацы нӕлгоймаг, ацы хуызисты? Мӕ чызг ӕй ӕмбӕрста, мӕ чызг афтӕ ӕнхъӕлдта, йӕ дедушка у, йӕ фыды фыд у, фӕлӕ йын ӕсте загътам, чи у, уый. Куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ ацы фыстӕджыты, ацы хуызистытӕм гӕсгӕ кӕстӕр фӕсивӕд историмӕ фылдӕр ӕздахынц се ргом? Зӕгъӕм, мӕнӕ дӕхи кӕстӕртӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ бафӕнд фылдӕр базонын Кубӕйы тыххӕй. Мӕ кӕстӕртӕ историмӕ тынг кӕсынц. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абоны цардӕй ракӕсгӕйӕ, дӕс азты бӕрзӕндӕй ракӕсгӕйӕ, дын абон ногӕй ахӕм фадат куы уаид фыстӕг ныффыссын дуне зындгонд адӕймагмӕ, уӕд кӕмӕ ныффыссис? Стӕй цы? Путинмӕ ныффыссин. О, мӕнӕ ма мӕ ӕрхъуыды кодтон. Фыды фыд куы базыдта ацы писмойы тыххӕй, уӕд афтӕ загъта: Мӕ, мӕ лӕппуйы лӕппу, дам, Америкӕйы паддзахимӕ фыстӕджытӕ фыссы. Ома ӕхсызгон ын уыдис, нӕ? Америкӕйы паддзах. Скъолайы та уыцы цауы тыххӕй куы базыдтой, уӕд цы загътой? Историйы ахуыргӕнӕг Тамара Николаевна зыдта испанский взагмӕ. Йӕ ратӕлмац кодтам йӕ уӕд газет «Советон Ирыстон», уӕд уыдис ахӕм газет. Ме уыцы газеты ныммыхуыр кодтой. Ӕмӕ йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр бакӕсдзыстӕм, цы дзы уыдис фыст, уый? Ну, гӕнӕн ис не бакӕс. Тӕлмацгондӕй, нӕ? О, тӕлмацгондӕй. Ӕххӕст кӕнын нӕ премьер-министр ӕмбал Фидель Кастройы фӕдзӕхст ӕмӕ мын у ӕхсызгон сымахӕн бузныг зӕгъын уӕ фсымӕрон фыстӕгӕн, кӕцы рарвыстат йӕ бацыды рӕстӕджы СССР-мӕ. Рвитӕм уын революцион арфӕтӕ Фиделы номӕй ӕмӕ уын ӕххӕст кӕнӕм уӕ куырдиат, ӕрвитӕм уын ныв. Пайда кӕнӕм ацы фадатӕй ӕмӕ уын ӕрвитӕм революцион салам ӕмӕ уын амондджын ног аз уӕд. Райгуырӕн бӕстӕ кӕнӕ мӕлӕт, мах фӕуӕлахиз уыдзыстӕм. Атрео of Muetre venceremos. Серхио Санчес, секретарь посольства. Ӕмӕ дзы йӕхи къухфыст. Ӕмӕ уыцы газет нӕ бахъахъхъӕдтай, мыхуыргонд кӕм ӕрцыдис, уый? Хъахъхъӕдтон ӕй, фӕлӕ сфӕсис. Уӕддӕр, кӕс-ма, Эрик, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ды дӕ царды мидӕг иу ран нӕ цардтӕ, фӕлӕ иу хӕдзарӕй иннӕ хӕдзармӕ бинонты хъуыдис иу рацӕуын. Ӕппӕты фыццаг-иу куы цыдыстут иу бынатӕй иннӕмӕ, уӕд цы сывӕрдтай, цӕмӕй дӕ уый ма ферох уа? Фыццагӕй документтӕ мӕнӕ ацы фыстӕг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг кӕмдӕр газет баззад. О, уый Цхинвалы. Мӕм ӕрӕджы ма ноджы Южная Осетияйы дӕр уыдис. Мыхуыргонд? Мыхуыргонд уыдис. Уыдис рубрика «Год за годом», 64-й год. Ӕмӕ кӕс-ма, 60 азы раздис, ныронг ацы фыстӕджы тыххӕй ничи зыдта. Фӕлӕ ныр интернет дӕр апарахат ис, мах дӕр ӕй базыдтам, куыд рауадис, уый. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ахӕм цымыдисдзинад сывзӕрын кӕндзӕн. Бузныг дын.